ang ganda, ang ganda ng mundo. Si Cristo sa radyo para sa mundo. Ibinahagi ang kanyang mensahe sa linaw. Naimbaga damag, Mapya nga dumog. Bahad ni damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Cristo sa radyo para sa mundo. Anyan nga rakuraksak. May sama na naragsak ang safa kakabsat iti Martes. May kadwapulok at siyam iti mabilang iti bulan iti Marso. Kumusta kakabsat? Magyaman talata iti Apo. Iti baro nga pigsa namnamang ipain na iti dating aldaw. Kat agmay satay manan kakabsat nga agadal kalag iti sa sao iti Apo iti dating agundaway. Kat magipagpasit manan iti dating programa iti agsapan at nuwan iti namnama man iti Lunes. Aging gana iti Biyernes iti dating istasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinaragsa ka mang kapkablao katakay iti aldaw iti Martes Lawrence Salazar. Alawan kakabsat, agyaman tayo iti dayta nga kanta tunggal addang amok nga idalan nak. Meta ya. Nga aming aramidin tayo, aming addang tayo, at nagpintas ng isabitar tayo amin iti Apo. No kasi iti aramidin tayo ng idaldawal daw, ay talaga nga dati pa nagbalay kita. Hallelujah. Kaya iti dati nga gundaway kakabsat, kahit kuman nga makipagluwat kayo, libro iti numero, kapitulo 30, versikulo 2. Kuna na, no agkari iti may sa atao, nga itid na iti Apo, when no isa patana, adin aramidan iti may sa abanag, masapul nga tong palo na iti karina, kat aramidan na iti amin, imbaga na. Makakartay kakabsat, iti Ecclesiastes chapter 5, verse 4. Wala na. Ngarud no, adda iti ikarim iti Diyos, dagdagusem atong palan. Sana masapul iti Diyos, iti may sa abaag, tung palam iting karim nga aramidan. Ito manin umalatiw iti Matthew, kapitulo 5, versikulo 33, versikulo 37, nangyugyumot ana isao kadagiti tattao idi unana di mo paglikudan iti karim ngumtong palam dagiti sinapataan iti Apo nga aramidan nimita ibagak kada kayo addi kay agsapata apulos no agkari kayo di yu pagsaksi iti langit
na isu iti trono iti Dios wenno iti daga, na isu iti pagbatayan dagiti sakana wenno iti Jerusalem, na isu iti syudad iti naindaklan nga ari. Di mo mat pagsapata iti ulong agsipud kadi ka makaaramid iti uray may sala a buok. Puraman wenno nangisit. Kastoy laeng iti kunayo. When? No saan? Ang taod iti managdakdakas iti anyaman nga inayon niyo. Ano na? Iti Diyos iti madaydayaw kadag iti sa unang intay binasa manen iti dayti nga aldaw kakabsat. Ket iti dayti kabigat adalan tayo man maipapan iti kari nga inaramid dagiti tattao iti Dios. Aya, makita tayo kakabsat dagiti dagiti aramid da. Manipod Puri pa iti libro kakabsat iti Nehemiah chapter 10. Makita tayo dagiti karkari nga naaramid dito kakabsat. Kalpasan nga nang nagda dagiti kayat iti Dios. Aya, nga mabasa tayo iti Nehemiah chapter 9 verse 38. Masapol nga madaan da iti nga binding agreement nga agtulnog da iti Dios iti amin na puso da. Dahito nga kasuratan ket nasa pataan na ikari kasi nga napatalgan dagiti pangpangulo. Aya, libita ken dagiti papadi. Umuna nga makita tayo kakabsat nga kari. Kaya iso dahita pa nagtulnog da iti sasao iti Dios. Mabasa tayo din Nehemiah chapter 10 verse 29, makipagsapata kami, kuna na. Kadagiti nalatak akakabsat mi, amadusa kami iti panakailunod no saan mi ngatong palan iti sapatak ket agbiag kami kas mayan nurot iti linteg iti Dios nga inted na kada kami kini Moises nga adi po na tung palan mi dagiti amin alinteg nga ibilin kada kami iti Apo adios mi dagiti kakabsat nga Israelita saya pudno nga iti tarigagay ket aramidin da iti amin nga kabailanda nga agtulnog kadagiti amin ana isurat iti Biblia ori pa iti period na mabalin nga surutan ka usarunda. Katsa sino kadi kakabsat iti mabalin nga aramatin iti Dios nga mangipahay iti panagbalbaliw. Dagiti kadi super saint, yung kuna tayo, superhero, dagiti religious leaders. Saan kakabsat? Anya ti kunana iti merkadwa nga Kronika kapitulo 16 bersikulo 9. Sikikita iti Apo iti intero at adaga tapno pakirgden na dagiti napudno ken kuana. Kakabsat iti tulbek ket isu dayta kinapingat kin kinapudno tayo. May pakita iti kinapudno tayo, babaan iti impact tayo, iti panagbiag, iti pada tayo nga tao. Iti Diyos saan na tayo iti Diyos saan na kabsat nga birbirukan, iti napigsa, wano natanok, wano uray religious, wano religyoso nga tao. Well, iti dito nga bigat kakabsat, birbirukan na ka. Birbirukan na tayo. Birbirukan na dagiti lalaki kin babae, ubing man wano nataangan nga daan iti kinapudno. Nga panagserbe. Amo yung kakabsat, ni iti founder iti Salvation Army ni William Booth aya dinamagda minsan no anya dagiti sikreto na iti panagbalay gina iti ministry na ket kinunana iti Dios iti nangipaay amin kanya iti panagbalay adu dagiti lalaki nga adayon nga nasirsirib kanya kunana ngem manipod iti dayta nga aldaw nga nakitak dagiti nakurapay nga tattao ditoy London ket nadaanak iti sirmatan no anya ti aramidet. Ano niya aramidin iti Diyos kadagiti nga tattao. Manipod iti daytang aldaw, pinanggap ko nga aramidin iti amin. Babaan iti tulong iti Diyos nga agserbi kadagitoy nga tattao. Dito yung Nehemiah chapter 10, kinunana, dagiti tattao nga napudno da iti Diyos, kaya na panagaramid da iti pagayatan na, kaya nakasagana da nga awaten iti anyaman nga dusang ipaay iti Diyos. No saan nga agtulnog. Adaan ka kadi. Iti kasang kinapudno iti panagtulnog iti Dios. Kapsat no panagtulnog laeng aya hangan na lakang aramidan yung masapol iti tulong tayo iti Apo. Well, adat tayo nagserserbe. Handa yung iyalang-alang ti panagserbe. Kaya agtulnog tayo. Agtulnog tayo no anya iti pagayatan iti Apo kadagiti Biblia. Nandiyan na tayo nagserserbe na tayo. Aramidon tayo di kabailan tayo. I-full blast tayo haan nga 50-50 kakabsat. Ayan, dumtong tadyal daw, no, inya dayay oras mo nagserbi ti Apo, harvest tayo matamin dati, anyan tayo matamin kan, nagserbi ka nga half-hearted kini Apo Diyos, inya ti expectara mi jay. Ayan,
Kaya duma kaya tayo itinakadong 100% ka blessing. Yung kumasta ti pa nagserve yung kabsat. Baka 1/4 waste time mo lang iti ipapaay mo iti Apo. Deserve ni Apo Diyos kabsat nga ipaay tayo iti panagtulnog tinan anang nga panagtulnog tayo kenkwana. Amen. Nya pa iti makita tayo nga kari kabsat. Iti pan nakaisina iti lubong kuna na. Nya na may kadwa nga kari iti pan nakaisina iti lubong. No kitahan tayo kakabsat nga nalaing iti panakaisina ket pudpudno nga panagduknoy tayo iti Dios uray anyaman iti gatad na kasla iti lalaki ken babae nga intino agkasar ket nagkarida isina dan dagiti bagbagida iti si asino man nga tao ket ipaida dagiti bagbagida iti tunggal maysa dagiti Israelitas insina da dagiti bagbagida manipod ka dagiti tao iti aglawlaw da para iti Dios ken iti sasauna saan nga gaputa na isalsalumino na idumduma da dagiti Israelitas ngem gapo iti wagas nga panangidaydayaw da ken panagrukbab da iti Dios. Ay ato nga kabsat ading yan kadwan nga mabaling nga ading ko. Mabaling nga adda ti kadate mo. Adda ti plan nom nga kadate mo hindi dating aldaw. Ngem saan ba't garod nga namati? Masapol nga agridam ka. Ilalaan iti Dios iti espiritual nga panagbiag mo ken iti panagbalin mo nga nasaya at nasaksi para iti Dios. Saan mo ko makapsat? Nga ipatangken day takayat mo. Tanod duma, nagpakararag tayo pa kini pastor. Nga dahil pagayatan iti Apo. Dahil mapangasawak ko ma. Doon tayo kastakay. Kaya tutubo. Pastor, ikararagam man. Dahil will ni Apo Diyos. Dahil pagayatan ni Apo Diyos. Dahil maikari kanyak nga agbalin nga partner ko, agbalin nga asawak. Ngayon di panunot mo, dati nakalansan, nga namati. Saan nga maipapan ka kabsat ti panagbaling nga nasaya at dahit ang relasyon mo? Aya, iti saludsod, no dikit di, daytoy kadi iti relasyon. Nga mangipaay iti nainlangitan nga bendisyon. Ken mangtungpal iti pagayatan iti Dios ta biagyo. Amo ka saan nga day, amo ka haan nga nalaka day ti kabsat. Ngem no talaga nga napudno ka iti Dios ken dagiti sasauna, padayawan mo isuna. Uray pay kadagiti relasyon mo. No pudpudno ka kabsat nga unaom isuna saan ka kumang sumbrat iti may isang relasyon nga saan nang ipangpangro nga haan ipangpangro na iti Dios. At ang madagi sa lunsod. Kaya mamatin to anton agasawa kami. Medyo narigat na di ka usat makipindustaan kami lang bukas jay. Di ba na intuno ko ado di kasi nang kung kasi tira sunda ka kabsat. Ngayon intuno kalaunan sila na po inahila pumunta na sa ganito sa ganyan. Anyway, biyag yun ay takat may salaan nga ba nag-iterarami din tayo kakabsat kada ipaganat-git tayo. Kaya, nga kapintasan mo tlaang dati pa nagbutig iti Diyos nagbalin nga partner tayo. Okay. Nga pa iti makita tayo kakabsat, nga kare. Kaya parang tungpal iti aldaw iti panaginana. Wano di kung kulada nga Sabbath day. Kaya, talpasan nga inkarida, iti panagtulnog da iti sasaw iti Diyos, kaya naagbiag da, nga naisina iti lubong. Dagiti Israelita pinatalgadan da, iti karida, iti verse 31. No adda ilako da at trigo wenno uray anya kadagiti aldaw kunana apanaginana wenno iti uray anya aldaw ana santuan di kami gumatang kadakwada tunggal maikapito adawan di mi mulaan dagiti taltalon ket pakawanen mi amin ni utang maya tayo di tiyempo ini ni Nehemia masapol na unay kakabsat nga maawatan da nga pudno nga maipapan iti aldaw iti panaginana talaga kung baka required no panaginana ka talaga ginanada. Umuna dahi iti kabsat nga aldaw kat nga ituding nga panangidaydayaw da iti Dios na isalsalumina nga aldaw tapno itantanok da iti Dios kat saan nga pulos nga may sarding gapo kada iti kasapulan da iti inaldaw-aldaw. Talaga nagtakdiran da di siki first kanyaman iti mapaspasamak. Aya, ti aldaw iti Domingo kada tayo kumamat kasi kumamat ti pamayan tayong ilalaan po natin. Aya, ikantay iti importansya iti Sunday. Ayan. May kadwa aldaw dayto iti panaginana ipakita iti Dios dayto kakabsat iti Exodus chapter 20 verse 11 ngem naginanaak iti maikapito nga aldaw isut gapuna asyak ni Yahweh binindisyonak iti aldaw a panaginana ket intuyang kong aldaw ana santuan. Ayan. No kita tayo maikapito sa bagay ado nga mga class calendar ado Chinese calendar Jewish calendar, hindi calendar tayo kakabsat kati may kapitoan niya. Sunday, ang gade. Ayan. Iti may katlo, aldaw nga tulungam iti sabali. Kuna na, dagiti Israelita na ituding nga maadanda iti may isang aldaw nga agina na kadagiti kakadwada. Sa day off, kuna tayo mat. Kati may kapat, taputikas na may waragawag iti kinapudno.
tiyempo para kadagiti Israelitas nga iwarwaragawag da iti araramidin iti Dios iti biagda. Nasaya at launay da ito nga kitain tayo nga nalaing kadagiti Kristiyano. Ginaramid tayo kakabsat ti aldaw iti Dios nga aldaw panagdaydayaw. Kaya agina na agserbi kin mangiwaragawag. Wenno agiwarwaragawag tayo ng masapol nga kitain tayo no anyapay. Dagiti banag nga masapol nga aramidin tayo tapno di kasta aramidin tayo nga naisingsingayan iti aldaw nga panaginana. Dagiti duman ko aket aramidin da nga literal nga panaginana iti church. Apan tayo iti church apan da maturog kaya puta da aircon da church tayo nagpintas na maturog diyan og sermon ni pastor. Kaya ada dagiti ma-observe tayo nga kasi kabsat ala talaga nga literal physically nga aginana. Haan nga kasi tiket na nga sa uni ti church kabsat. Numapan kayo apang kayo agdaydayaw. Kaya gapot na dayikat na ilaan para iti apo apang kayo agdayaw mo tama no lang oras. Kaya iti pinagigimong usually karamihan na pinakamatagal is yung 2 hours. Kaya katantay pa nga maarami di ka ba ilantay ka kabsat. Nabanbanuganak physically so nga pa naman aggress ditoy. Panunutin ka kabsat. Kaya hindi ka nakatinam na aldaw 7 days a week, 24 hours. Iti every day. Nagkukuam day tang dahil lang 2 hours but kat. Iti mabalintang ipaay. No dumawat iti apuhan tayo ipay nga maaramid. Kaya sa taytula nagbabawin. Ito no sakit tayo ni apo. Itin ko ti biyag ko. Apo itin ko ti 5 hours nga panagkarkarag ko. Ito no. Ape orahin tayo pagaming kasi na dumaya kabsat. Kaya. Ano ti mabasa tayo iti matyo? Hindi ka na yung ibagbaga, 6:33. Itang pangruna yukit di, abiruken, iti pagariang kintong palon, iti pagayatan na. Kaya, iti na to amin, akasapulan nyo. Kabsat, anya dagiti kari nga inaramid mo iti Diyos. Damagan ka man. Inyan dagiti kari nga inaramid mo. Tungtong palon mo't lang ka di. Kung baka nalipatan mo, hindi kinado trabaho. Kaya, ito nga kabsat, ito iti tiyempo nga pabarong ba rin dagito nga karkarim iti Diyos. Kari nga agtulnog ka kadagiti sasauna, kari nga agbiag ka nga nasantuan, ken kari nga ipaayam iti panawan, nga padayawan iti Diyos, iti amin nga tiyempom. Una nagarog di katugangat. Kaya kaya nang ibagbaga, dagito yan, dagiti tiyempo nga tayo nga iyalang-alangan, iti panagserbe. Kaya masapul nga agridam tayo, masapul nga ag-double time tayo. Tayo diti amo ti panawon tayo, umasdig ti IT apo. No han nga diti sagsaganaan tayo. Han tayo nga ambo, no nga oras na tayo galaan. Pabalin nga makipagsasao iti Dios ken iti dating aldaw kabsat. Pabalin nga adda ka nga magmag na iti saan nga pag-isu nga dalan. No kitaham iti taray iti panagbiag mo. Kaslang saya at amin. Ngem saan mo kakabsat nga mapupuutan at turungkan iti peggad. Kaya ang inisip mo parang everything is okay, o rehana ka ba pa di church? Adan kang kanayan pang taraba iti apo. Panulutan dagiti karkarim ka sa iti apo. Hana nga into no aglipas dating nga tawon nga adda dagiti New Year's resolution tayo. Nga kunain tayo adda dagiti New Year's resolution nga kari nga tong palan. Kalpasan iti duwa nga oras. Duwang aldawon anya mapay nalipatan manen. Nya po Diyos na pudno dagiti karkarina. Iti tunggal may sakadatay kakabsat. At santay ko mga liplipatan dagiti karkarina nga uray nga dagiti karkarita kat malipatan tayo nga iti kari iti Dios kakabsat. Saan pulos nga agliway pudno iti kari iti Dios. Iti tunggal may sakadatay kakabsat. Kaya iti Dios kakabsat. Iti dayto nga gundaway pabarwon na iti karim kenkwana. Iti dayto nga tiyempo. Ano ba yung mga pagkukulang? Ano ba yung mga bagay-bagay nga hamupay nga naaramid nga karim kenkwana? Kabsat tiyempo na tatlo di kasta aramidin iti dating nga gundawan. Awan di mapukaw kada tayo. Awan di mapukaw kada tayo. Dutong pahalon tayo dagiti karkari iti apo. Dakdakkel iti mapukaw. Dakdakkel iti masayang nga gundaway. Dakdakkel iti maawanan kada tayo kakabsat. Natin nga aramidin dagiti nga banbana. So ori anyaman. Iti kinarigat iti biyag tayo kakabsat. Iti dating nga gundaway. No agtultulnog tayo dagiti pagayatan iti apo. Hangkan to nga maawanan. Addan to nga adda iti rag-o dita puso ken panunot mo. Addan to nga mabaling ipahit ti apo. Kaysa prede kita kasapulam. Kasapulam ti panakaagas. Kasapulam iti financial. Kasapulam iti liwliwa. Kasapulam ti encouragement ti dating gundaway. Agtulnog ka dagiti pagayatan iti apo ta biag mo. Dawatag man nga agtamad ti dating gundaway. Ket agkararag tayo. Apo, si papakumbaba kami nga umasdiking kay di dating tao.
Makita mo, Apo, iti kasasaad, minuan niya man, iti biyag, nga adda kami, iti dahit nga tiyempo. Apo, dawatik man, iti panang dalos mo, kadag iti bibiyag mi. Pakawanan na kami, noan niya man, iti naramid biken ka nga, haan nga makaay-ayo, babarum, Apo, iti puso mi. Kaya niya man, dagiti kami nga naramid ka, dagiti naglablabas na aldaw, pakawanan na kami. Apo, iti dahiting aldaw, ipayan ikan na kami, Apo Diyos, iti napakumbaba, kin managayat nga puso. Aramidin na kami nga nagdalos ng obeha. Aramidin nga nalalinis, Apo Diyos, iti puso mi, iti panagaramid, dagiti pagayatan, iti piyak. Wala po kasi inadadal mi maipapan, kadagiti, aramid mi kariken ka. Ipalagit mo man, Apo. Kada kami dagiti nga karkari nga. Addaman, dagiti tiyempo, Apo, nga saan mi nga matungpal, dagitoy, Apo, ipayan na kami, Apo, iti pigsa. Ken panangidalan tapos di kasta, matungpal mi amin, dagitoy. Nga karimi ken ka. Tulungan na kami. Nga pudno agbiag kami nga nasantuan. Nga naadaan kami iti biag nga nasantuan, o Apo, ken makayayo, awan pakapilawan na, o Apo. Nagyaman kami tada ka nga amami. Adda ka nga Diyos mi nga mabaling nga pag-iibkasan, Apo, iti karirik nami. Pangipaayan, Apo, dagiti dadagsan mi, Apo. Pangtudan mi, Apo Diyos, dagiti nga rigrigat, sakit, ot-ot, nasaan nga kasasaad mi, Apo. Well, dati nga kanito, Apo, it din mi, Apo, dagiti adda ti karga ti barukong mi, mi man nga maawatan, Apo. It din mi ken ka. It, Apo, it din iti panakawayaw, wayaway iti tunggal maysa. Dagiti taman, Apo, katulungan, napad, Apo, iti panagtulnog na ka. Wayawayaan na kami. Dati kapsat nga dingdingig iti da itoy. Or, adaman, dati kapsat nga buya dito live streaming, Apo. Sa gidem man, Apo. Ipaay mo, Apo, iti bilag na mga pagbaligyan. Amin dagito nga adda nga recruit na Apo itinagan ni Jesus. Adaman iti aga 5 mista. Di pa nagserbida ken ka, Apo. Sika iti mangipahay iti revival kadagiti nga kakabsat. Papigsam, Apo, iti maminsan pay. Iti pamati daket itdem iti ayat, Apo, lukot ang dagiti puspuso na. Iti dati nga kanito, Apo, ket punwam iti rago. Punwam iti ayat. Punwam, Apo, iti kinaimbag. Kang runaan na, Apo Dios, patatagin mo ang kanilang pananampalataya. Bendisyon namin iti amin nga membro, Apo. Iti pang pamilyada. Bendisyon ng amin, Apo Diyos, nga kamkamang, Apo Diyos. Kadagiti amin nga namating agdingdingig iti da ito, agraman kadagiti membro iti pamilyada, nga saan pa nga imawat kain ka, Apo Diyos, nga makita da kadi, nga sika iti ruangan iti panagbalagi, Apo. Apo, idalan na kami iti da iti nga malab. Stapod, Apo, nga iwanam iti tunggal maysa kada kami. Awan ti maramidan ni Apo, naawan ka kadagiti bibiyag mi. Agtrabaho ka, Apo, iti da ito'y nga kanito ka dagiti bibiyag mi. Awan iti mabalin mi nga pagpanakkel ken ka. Saptem dagiti kasakulan mi, Apo. Awan iti sabaling aramidin mi nusan nga iday dayaw mi. Apo Diyos, iti napating nga nagan mo. Iti naldaw-aldaw, Apo. Adda ka di nga masarakan dagiti puso mi, masarakan na kami nga matalag ken natulnog kadagiti pagayatam iti biyag mi, Apo. Uray kadagiti adda iti balasip iti tao. Dagiti kakabsat nga agbuy-buy iti live streaming. Apo, bendisyon ng kadi, Apo. Anyaman dagi jay, dadagsan da iti da iti gundawa, anyaman dagi jay, natarigagayan da, Apo. Sika, Apo, tumulong talaga iti nga kapsat. Apo, iti maminsan pa, idaton mi da ito'y, ngal daw ken ka. Dim, Apo, Diyos, iti parang bendisyon, ken panang tarabay mo kanta kami. Ipayan na kami, Apo, iti nagkukos tamot nga iwanam, Apo, Diyos, iti agmalamay. Ket sikalaang, Apo, iti in kami idaydayaw. Sikalaan, Apo, iti kami pagserbyan, sikalang, Apo, iti agnanayon nga Diyos iti biyag mi. Madaydayaw ka, Apo. Madaydayaw ka itinaga ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
may siya si ka taagingga asip bibiyag ka sumarsarigsig tulad ka di problema. Apostol Santiago ibilang kay aming arago no aglatam kay di ado kaduma-duma asunod ibiyag tayo. Hallelujah. Madadayaw iti Apo. Ang takder tayo kadag iti karkarina. Yeah. Dito title na iti dito nga kanta. Alawan kakalsat kahit kuman nga agyaman iti maminsan pa iti panagdingigyo kadag iti anda sibsibay iti radyo da amok nga iti tarigagayo kayat yumot ti agtext. Ayan ngam gaputa adayo awan signal dagiti luglugar yo kakabsat. Adamot iti radyo yo. Ayan nga balik kakabsat. Mawatan mi data. Ayan. Kaya dalawan, good morning kada kay aming awan lamas na timan tinaganggan kabsat yung Apo nga pumakpakada. Lawrence Salazar na yung bangal daw. Iti Martes. God bless everyone. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo nga ipakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigan